Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel ini. Selamat kembali bersama saya Abdul Fattah. Dan alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita ni dah diberikan macam-macam nikmat, macam-macam kesenangan. Mudah-mudahan kita sentiasa menjadi hamba Allah yang mensyukuri nikmat Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, jom kita menyambung kembali bacaan kitab adat versus ibadat kita. Dan pada hari ini kita nak membaca tentang biji tasbih. Sama ada kita kan biasa nampak orang menggunakan biji tasbih ya, lebih lagi di Indonesia ni biji tasbih ni bersepah lah, bersepah. Dan biasanya yang menggunakan yang kita nampak selalu ialah mungkin kiai, para masyayikh. Kenapa mereka menggunakan tasbih macam itulah kita nak, itu yang kita nak cari tahu. Kalau bukan kita yang cari tahu agama kita sendiri, siapa lagi? Jadi kata tuan kita, menjadi amalan masyarakat untuk memegang biji tasbih. Tujuannya adalah berzikir kepada Allah. Nah, ini biasalah ya, kita standard. Kita bila seseorang itu kenapa guna biji tasbih? Tak lain tak bukan ialah sebab nak berzikir kepada Allah lah, kan? Itu fikiran kita lah biasa. Dan tapi wujud tomahan, ada kritikan, ada kecaman lah ya, bahawa penggunaan biji tasbih adalah menyerupai golongan Sami Buddha dan Sami Hindu yang turut menggunakan biji tasbih. Sebab ada persamaan. Takkan kita ikut Sami, takkan kita ikut Tok Saminya gitu. Takkan kita ikut Sami Buddha, sama pula dia pun pakai tasbih, kita pun pakai tasbih. Jadi kenapa perlu kita ikut sama? Ada persamaan di antara kita dan mereka. Jadi penyerupaan ini, kata tuan kitab, bertentangan dengan agama, maka amalan penggunaan biji tasbih wajib ditinggalkan. Ini tomahan dia, bukan tuan kitab kata ada pertentangan, bukan. Dia kata ada wujud pertomahan, ada tentangan sebab perkara ini tidak dilakukan oleh Nabi SAW especially, dan ini menyerupai agama lain. Sebab agama lain pun yang tadi kita kata Tok Sami dengan Sami Hindu menggunakan tasbih juga. Jadi perlu kita tahu, kata tuan kitab, asal berzikir ialah ucapan di mulut. Jadi ini dengan kita menyebutkan subhanallah, itu adalah salah satu cara untuk kita berzikir, ya. Jadi oleh itu amalan berzikir bukanlah diamalkan dengan biji tasbih, tetapi ucapan di mulut kita, ya. Jadi dalam riwayat hadis ada zikir tertentu disarankan jumlah bilangan amalannya. Justru bagi mencukupkan jumlah bilangan tersebut, maka kaedah pengiraan yang ditunjukkan oleh Nabi SAW adalah dengan menggunakan jari. Dan saya ingat yang melihat ni, yang menonton ni pun tahu juga ya, Nabi menganjurkan untuk perkiraan tasbih tersebut digunakan hanya dengan jari, dan itu yang paling masyhur lah ya. Sebab itu ada pertentangan ya, kenapa nak gunakan tasbih, biji tasbih itu kan Nabi ajar suruh pakai jari. Jadi seperti mana yang Nabi SAW bersabda, kata dalam kitab ini, waqidna bil anamil fa innahunna mas'ulatun mustantaqatun. Maknanya, dan kiralah dengan jari-jari, maka sesungguhnya ia ditanya dan diminta bercakap. Riwayat Imam At-Tirmizi. Jadi nanti pada hari akhirat, dia akan ditanya juga jari-jari ini, dan dia akan mengatakan yang si Fulan ini menggunakan jari ini untuk berzikir. Jadi dia tolong jawab kita, dan dia dapat menyelamatkan kita daripada azab api neraka Allah Subhanahu Wa Taala, sebab rajinnya kita berzikir dengan menggunakan jari kita. Jadi kata seperti mana yang famousnya dalam Sunan At-Tirmizi, ada mengatakan yang Nabi pernah selalu berzikir menggunakan jari tangan ya. Dalam hadis-hadis ramailah ya, kalau kita tengok mungkin kitab-kitab tentang Rasulullah SAW, ada yang mengatakan yang Nabi menggunakan jari tangan, tapi asalnya kedua-duanya boleh. Sebab Nabi kata je bil anamil tu tak kata jari tangan kanan ataupun jari tangan kiri, tapi yang maknanya anamil tu jari je secara general. Tapi dalam riwayat yang lain, Nabi menggunakan jari yang tangan lebih afdal, gitulah ya. Jadi kata tuan kitab lagi, dia mengatakan ya, Imam As-Suyuti menyatakan sebagaimana nukilan dalam kitabnya iaitu Nailul Awtar, ya, boleh tuan-tuan Google Nailul Awtar tu mana, ataupun pengajian-pengajian di masjid. Ada juga mungkin yang mempelajari kitab Nailul Awtar ni. Jadi dalam kata Imam Suyuti, dia kata yang artinya tidak dinukilkan daripada seorang salaf dan juga khalaf akan tegahan penggunaan biji tasbih. So far
sepanjang hayat Imam Suyuti mengkaji ilmu agama, mengkaji ilmu hadis, tidak ada dia jumpai seorang ulama salaf daripada kalangan salaf dan juga khalaf ini hadapan tak ada tegahan untuk ataupun larangan untuk menggunakan biji tasbih. Jadi kalau untuk kita, why make a fuss? Gitu lah kata orang Putih lah ya. Asal kita nak kecoh-kecoh, nak biji tasbih ni tak boleh lah, tegahan nak ikut orang lah macam gitu ya. Jadi justru itu penggunaan biji tasbih yang bertujuan untuk memudahkan kiraan bilangan zikir, hukumnya adalah harus. Jadi kena ingatlah ya, tujuan kita untuk berzikir, kenapa nak perlu ada tasbih? Sebab nak memudahkan zikirnya tersebut. Jadi contohnya zikir selepas solat fardu, bilangan tasbih ialah 33 kali. Ya, dia macam yang macam mana dalam hadis Nabi yang mengatakan subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Betul tak? Jadi nak mengatakan dalam masa yang sama Nabi mengatakan begitu, Nabi juga menganjurkan untuk melebihi had 100 dan itu amalan yang lebih baik lagi, afdal. Ya, dan Nabi mengatakan dalam sebuah hadis yang sikit lebih kurang ya artinya, iaitu Nabi mengatakan ditulis baginya sebanyak 100 kali sehari, ataupun mengadakan puji-pujian ataupun berzikir sebanyak 100 kali sehari. Jadi Nabi meletakkan satu number had yang mana kalau kita nak berzikir cukuplah sekadar 100 kali. Tapi andai kata kita melebihi had itu, nah itu lebih baik bagi kita ya. Jadi dalam hadis yang tadi disebutkan, Nabi menyambungkan lagi, dia kata walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bih illa ahadun amila aktsara min dhalik. Nabi padahal dah menghadkan 100 kali sehari, tapi Nabi mengatakan dalam keadaan tidak ada orang yang datang dengan amalan yang lebih baik daripada yang dia lakukan, melainkan seorang yang beramal lebih banyak daripada itu. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi nak mengatakan andai kata kita ni melebihi had 100, nah itu lebih baik. Jadi kadang-kadang kita kan dapat chain message kan, bacalah zikir ini 1000 kali ataupun 300 kali. Begitulah ya. Itu kalau nak buat amalan yang itu silakan, kita tak mewajibkan, tapi jangan sampai memberatkan ya. Dan jangan kita sandarkan kepada Nabi SAW, sebab Nabi tak pernah ada lekan 330 kali, tapi kalau 100 kali ada hadisnya, kalau lebih dari 100 kali tak ada. Jangan disandarkan kepada Nabi SAW ya. Itu yang tuan kitab nak jelaskan di sini. Jadi kata tuan kitab, tadi kita dah tahu ya, penggunaan biji tasbih ni harus ya. Kalau kita ingat, saya ingat kalau zikir lepas fardu, solat fardu 33 kali boleh sedang pakai jari lah. Tapi agak kalau dah kita nak zikir lebih dari 100 ataupun mungkin nak 200 kali, payah pakai jari, kang tak terkira, tengok ni tak tahu mana pergi dah. Ya, jadi mungkin ada kebaikannya ya. Ada sekarang lagi moden, bukan biji tasbih saja. Bahkan ada yang counter, lepas tu mungkin ada yang ada macam-macam lah ya. Sekarang tak tahu, ada pakai phone pun boleh main tekan-tekan begitu. Jadi ini apa yang saya mungkin dengar ya. Dan kan kita kan Nabi SAW tadi mengatakan yang kita menggunakan jari, dan jari itu akan menjadi saksi bahawa kita ini adalah orang yang suka berzikir, dan dia akan menyeport kita lah ya, menyokong kita pada hari akhirat. Dan ada para ulama, lebih-lebih lagi ulama Nusantara, mereka meyakini iaitu biji tasbih itu akan menjadi saksi juga. Jadi pentingnya kita ada biji tasbih, sebab yang menggerakkan biji tasbih itu takkan kita punya mulut, tidak. Yang menggerakkan jari tasbih, yang menggerakkan tasbih itu adalah jari kita. Jadi secara tak langsung itu menjadi salah satu wasilah atau perantara supaya kita dapat keep track satu ya, kita nak mudahkan pengiraan zikir. Dalam masa yang sama juga itu dia menjadi saksi, batu ataupun biji tasbih tersebut dia menjadi saksi bahawa ini adalah orang yang zikir. Jadi sebab itu ada spesifik syekh ataupun seseorang kiai atau seorang ulama, itu dia ada satu tasbih yang dia sangat dekat pada dia sebab dia meyakini dengan hadis tersebut ini akan juga menjadi saksi bahawa dia adalah seorang ahli zikir yang sering ingat kepada Allah SWT. Itu yang kita nak sebenarnya kan. Itu yang kita nak daripada amalan-amalan yang tertentu yang kita bikin.
selama mana kita ada di dalam dunia ni lah. Jadi kata tuan kitab iaitu ada terdapat ya, kadang-kadang ada orang yang memakai tasbih di tangan seperti gelang. Ini moden lah sikit kan, dia pakai tasbih dekat dekat pergelangan tangan dia. Jadi aksesoris, dia jadi aksesoris. Jadi cara ini kelihatan pelik dan dianggap sudah tersasar daripada maqasid, tujuan biji tasbih digunakan untuk berzikir. Jadi itu yang datangnya, dia bukan salah. Kita tak kata yang pakai tasbih di wrist itu adalah salah, tapi dia agak pelik lah. Padahal benda tu asal itu bukan untuk nak diletakkan di pergelangan tangan, itu untuk kita nak buat zikir. Jadi ada juga yang memakai biji tasbih di leher. Leher jadi kalung pula ya. Jadi itulah amalan-amalan pelik yang kadang-kadang kita nampak. Jadi dia lari daripada tujuan asal kenapa kita bertasbih gitu ya. Dan pada yang sama dibimbangi juga kata tuan kitab, dengan cara sebegitu kita akan riak dengan amalan zikir menggunakan biji tasbih, dan seolah-olah nak menunjukkan yang kita ni adalah orang yang kuat berzikir. Begitulah ya, takut timbulnya riak. Boleh, silakan, tapi jangan sampai nanti timbul riak, dah sia-sia amalan kita. Jadi maka sewajibnya kita memelihara hati agar kita kekal ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tak payahlah tunjuk. Dan ada satu post dalam Facebook saya pernah ternampak, ada ustaz mengatakan kita puasa 6, masih lagi dalam Syawal, puasa 6 tu bagus ya, tapi lagi bagus kalau tak tunjuk orang yang kita puasa. Nah itu yang kita maksudkan, perkara yang amalan yang kita sebenarnya ikhlas kerana Allah sebenarnya tak perlu ditunjuk, sebab amalan itu bukan untuk manusia, amalan itu untuk Allah Subhanahu Taala. Dan tuan kitab menjelaskan sangat jelas sekali, dia tidak menyalahkan orang, tapi bahkan mengatakan itu ada awkward lah sikit, pelik dan sebagainya. Jadi kita ni sebagai orang yang faham tentang agama, sikit sebanyak kita jagalah diri kita daripada kita nak menunjuk-nunjuk, supaya kita ni menjaga keikhlasan hati kita kerana sesuai ibadah kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah ya kata tuan kitab. Terima kasih tuan kitab, dan juga terima kasih kepada anda yang sudah menonton perkongsian ni sampai habisnya, sampai video ni habis. Dan mudah-mudahan kita semua selamat, sejahtera, dan mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Dengan itu kita see you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.